Rov sib ntsib dua zoo siab tshaj plaws phooj ywg. Kuv nco koj kawg koj nyob li cas lawm xwb na phooj ywg. Nyob li qub xwb tsis muaj dab tsi txawv txav. Kuv nyuaj siab tshaj ntu no xav dab tsi los tsis tawm li. Ntev ntev rov ntsib ib zaug ces wb sib yaum mus tham hluas nkauj. Tab tom nyuaj siab mus kuj mus pem laj tsib ob los. Los tsev yawg, hloov khaub ncaws tso. Zoo zoo. Tab sis kuv tsis npaj tuaj as, yuav ua cas ne? Tsis ua cas, kuv li muaj ntau mam muab koj hnav mas. Yog li mas yuav tsum hnav xam kos nej thaub na. Tau mas. Hnav xam kos coj ka la vas thiaj zoo thooj Hmoob Meskas ne yom. Kuv li muaj ntau. Yog li nyob qhov twg? Dai hauv chaw pw ne. Yawg, tshuav koob thaij koom video khaub tawv dub sawv nyiaj sawv kub ne, nyob qhov twg no? Sawv nyiaj sawv kub tiag mas tsis muaj, tiam sis cov niag cuav kuv muaj ntau na. Yog li siv tau yom, tej zaum lawv tsis paub. Tsis paub li. Hluas nkauj 52 mas nyiam nyiam dollar tshaj. Wb mas coj cwj pwm Hmoob Amelikas mus tham xwb ntag. Tsis muaj dollar yuav ua li cas ntxias tau. Hais lus dab hau xwb ces noj tuag nthi ntag. Nyiam dollar muaj nqis tshaj lawv niaj hnub tos Hmoob Amelikas. Yog li ces wb mus tham hluas nkauj tam sim no ntag kiag. Ob tug me tub, nej los qhov twg los? Yawg laus, wb los Fab Kis teb los. Yog li nej los lub lav dab tsi los na? Lav California. Yog li kuv muaj ib tug tub nyob hauv Fresno, nej puas paub txog na? Wb tsis paub os, vim Fresno nyob tsis ze California na. Yog li yawg laus laus li lawm muaj muaj mob li, thov nim ob nyuag kib nyiam coj los yuav yeej, coj mus theej ze puas zoo. Yawg, koj na. Yawg, wb tsis tau pauv nyiaj os. Yawg, tsis tau pauv nyiaj Nplog los muaj nyiaj dollar los tau los mas. Koj daim nyiaj dollar ne yawg? Yuav mus tau. Daim nyiaj dollar no hluas nkauj 40 xyoo muab rau kuv saib xwb. Yawg, koj muab ntseeg dab tsi niag ntawd na, ob niag ntawm koj niag Hmoob Vias Cas xwb, niag Hmoob Meskas os. Lawv paub yawg, muab kiag koj cov nyiaj phav tso. Ntseeg mus tawg tas khiav thov. Ua khwv mus Mes Kas kom tau tham hluas nkauj mos. Yawg quav yeeb tseem los thov dollar rho nyiaj pham los pub tag. Nyiaj du lug tsis muaj nqis tsheb rau. Tim xav tau nkauj mog, nyiaj tag nrho yus mas poj niam tuag lawm. Twb yog tim ko ntag tawm lub tswv yim txias txias dej mas. Koj tsis txhob txhawj mas, Mes Lis Kas tus wb mam li peb lub yuav yim. Hello, welcome to lav 52. Koj hais tau lus Mes Kas thiab cas kuv thiaj tsis paub li yawg? Yooj yim, kuv twb mus tim Mes Kas los lawm na. Nyob twj kuv nrog nws hais, Hello, what is your name? My name is Robert. Nws hais tias nws lub npe hu ua Npawv. Nws hu li Hmoob thiab. Where are you coming from, sir? Yeah. Zaum no mas nws hais tias nws mus xyuas pob zeb tsov tom roob Him Hawj no. I want to buy a drink. Yawg, zaum no nws hais li cas lawm? Txhob txhawj, nws hais tias peb kuj sib txheeb thiab no. Tej zaum nws txheeb peb cov Hmoob tim Mes Kas thiab yog. You are very stupid. Nws hais dab tsi? Tub pim tub pim no tsis yog cem wb los? Tsis yog, nws hais tias nws xav yuav lawv ob tug piv nyob hauv tawb na. Ub los. Yog, tsis yog Mes Kas yuav yuav piv os, Mes Kas cem neb thiab ruam taug loj na. Txaj muag dhau yog khiav thauj tso yab.